India pumbagi oina lambi accidenta mi sibagi chang ase chada mapan dasme ohum khakta oirabasu Manipuri oina de chada kun mapan yode masi apaba khudam nate haina Imphal West District ke District Transport Officer ke hai Sanjip Nanuna wafungruke wafam ase National Road Safety Month kamari lenana hijam yacham part amade Manipuri State Transport ke office mamanu chathakiba traffic rules enforcement cum sensitization drive ta TOMTV na hangbang wahang amagi paukum oina mahakna phongdokibane sensitization drive aduga mari leinana District Transport Officer ke Sanjip na makata na hai Manipur gi oina lambi da thokpa accident gi chang yamna wangkhalakliba asige maru oiba maramde gari kanna thoba gari thoba matamda helmet uttaba amade seat belt fabagi chang nembadagini National Road Safety Month kamari leinana chathaba drive ase ngasiga tharaga numit humni sure Drive manung asida gari macha thauba singna helmet uptarang gari thauba yamna thengnai helmet uptaba sing ado traffic rules ki matung ina I chalan loina kae amaromda lambi accident thokpa matamda sibagi chang yamna wangliba ase maru oina kokta sokpa singnei traffic control police na helmet upiyu haiba asisu accident thokpa matamda yariba makhai kokta sokkanabane Transport Department amade traffic control police na traffic rules ngakna chatnaba honariba ase miyam yaifanabane maram aduna gari thauba matamda isagi tawfadraba ithodangni khallaga traffic rules ngakna gari thaubiyo haina mahangna makha tara phongdokhe National Road Safety Month kamari leinana chathariba drive ase Transport Department ki Director Khumanthem Dainagi mideng makhada District Transport Officer Imphal West na luchingdaga chathabane drive asida District Magistrate Imphal West District Police Station amade Traffic Control Police Imphal West su saruk yare अखोइना तसेंगना हारगदि ममांग सहीगी एक्सीडेंट डाटा एनालाइज तौबदा थोइबा एक्सीडेंट गी नेशनल थोइबा एक्सीडेंट सिदा फैटालिटी रेट से फगी मणिपुर की ओइना 29% ओइबा नेशनल रेट ना 9.3% ओइबा फैटालिटी रेट वांगबी मरम से तसेंगना हारगदि ओवर स्पीडिंग तौबा सेफ्टी गियर सिदा दबा सलाई फसाय हारगदि Safety belt season adaba helmet season adaba sina madam anamba fatality sibagi manam se oye bako aduna koina enforcement drive si tawja matamda yar ayamba two wheeler season nang se helmet amte upte adu chalan phane am se tawre koi enforcement drive ngaranga ngasi ga tawsida nahan ga tawsida asi su koi adum thengna jai helmet uptaba se belt fa da baje sina kai the majority of the fatalities 40% of fatality is due to head injury or never head injury or the sibagi chance yang wang aduna head safety belt phabi ba helmet upi ragadi sigi sibagi chance yam handa bagi chance yam laini hai khannaga public ta ina pigening message adi yaragadi gari thoba tamda helmet season abiu safety belt season abiu